All rise, Madam Speaker. Bon, nou ava repran deba lo ladres Prezidan, Leta Lanasyon. Zis avan mon donn lot Manm laparol pour li fer son prezantasyon, zis en pti reminder pour tou bann Members pour nou obzerv nou Standing Orders letan i annan Manm ki pe koze. Annou ekoute avek minimum lenteripsyon, silvouple. Lot dimoun lo lalis i Onorab Sandra Sultan. Madanm Speaker, tou Manm Onorab, pep Seselwa ki a lekout, bonn apre midi. En apre midi spesyal pour tou zabitan Anse Aux Pins. Mon la devan zot ozordi avek en leker ranpli avek rekonesans, respe ek determinasyon, akoz sa lannen i fer 50 an depi ler ki Sesel ti deside pour debout lo son lipye, pour gouvern son lekor, pour defini son lavenir e pour plas son desten fermeman dan lanmen son pep. Se pour sa rezon ki ozordi mon pe reprezant mon distrik Anse Aux Pins dan sa Lasanble Nasyonal. Madanm Speaker, Anse Aux Pins pandan sa dernyen 10 an in ganny neglize. Wi, 10 lannen kot nou bann bezwen pa'n ganny tande, kot dimoun in perdi lespwar, kot bann promes in reste zis parol lo papye. Nou bann lenfrastriktir pa'n ganny mentenir, larout in deteryore, rigol in plen ek salte, e bann landrwa piblik in vin dan en leta abandonnen. Ni en sel lakaz pa'n ganny konstri pour soulaz soufrans nou bann fanmir ki pe espere. Zarden zanfan ki ti enn fwa ranpli avek sa bon zwa de viv in vin gran bwa. Zenn dimoun in ganny neglize, napa aktivite, napa devlopman, napa sans pour devlop zot talan, oubyen trouv en louvraz, nou bann zenn in ganny met de kote. Sa se pa zis en mank vizyon, me zot in trair sa konfyans ki serten zabitan Anse Aux Pins ti met dan zot. Mon'n erit en distrik kales kase, kot bokou proze in reste zis dan file. Me ozordi Madanm Speaker, mon la e mon pe dir avek zabitan Anse Aux Pins, i fer premye fwa dan listwar Sesel ki en Gouvernman i delivre sitan kantite dan telman en pti git lespas letan. I pa'n anvoy personn bat kannel dan bwa. Dan sa premye 100 zour ki nou'n o pouvwar, nou Gouvernman in azir tre ferm. Nou'n remet lord e relev konfyans nou pep, e sa in fer nou konpran ki i en Gouvernman ki met son pep avan tou. I pa en Gouvernman ki oule micromanage tou, me partaz responsabilite avek son bann minis e lezot zofisye. Sa premye 100 zour pa ti zis promes, me aksyon konkret. Zot in esper ase lontan, me plito tar ki zanmen. Sa desizyon ki zot in pran dan sa dernyen eleksyon ti vo lapenn. Akoz mon dir sa? Se premyerman, sa Gouvernman in deside pour repas lo tou nou sistenm konpletman. Lafason ki nou edike, gouvernen, envestir e pran swen avek nou pep. Sa i vedir abandonn sa ki nepli marse pour nou e avek kouraz batir sa ki nou vreman bezwen. Depi premye zour, sa Gouvernman in reafirm Seselwa ki zot sekirite i touzour bezwen fonde lo Lalwa e respe pour drwa lezot. Sa ki enposib pour serten in vin en realite anba nou Gouvernman. Long service allowance avek 13 mwan saler in fer nou zabitan rezouir zot kouraz e zefor ki zot in donnen pandan lannen. Nou bann dimoun aze ki ti pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn, sekirite sosyal in monte pour vin R7400 par mwan, e i pou kontinyen monte gradyelman pour li ariv son 10 000. Nou konn tre byen ki Sesel nou bann zabitan laplipar i konmans travay tre zenn. Ou sa ansenyan ki ou nepli annan pour donn nou bann zelev akoz ou'n epize. La ou a kapab pran ou retret e ganny ou sekirite sosyal a laz 63 an. Ou sa peser ki'n touzour leve, debourye. Nou konnen ki lavi peser i vreman dir. La ou osi ou a kapab ganny ou sekirite sosyal a laz 63 an. Ou sa travayer lotel ki pour 30 an ou lavi ou'n leve 3 er bomaten pour al vey bis pour al travay. La ou osi ou a kapab rezouir ou sekirite sosyal. Sa nurse e lezot travayer ki'n kontribye bokou dan devlopman e progre nou pei, la i letan pour zot rezouir zot benefis. Madanm Speaker, langazman sa Gouvernman i tre kler. I fer sir ki'n met plis larzan dan pos Seselwa. Anba sa Gouvernman, nou distrik pou kontinyen bouze e biznes daycare pou kontinyen agrandi. Mon'n ganny bokou call ankourazan sorti kot bann paran ki annan zanfan dan daycare e childminding, apre sa lanons ki sa ki dan bezwen zot pou ganny ankor en lasistans adisyonnel R750 par mwan pour ed zot pey zot daycare. Bann zabitan i dir sa Gouvernman mersi, akoz sa i ed zot pour met plis larzan dan pos bann ki pli vilnerab. Dan Anse Aux Pins, laplipar boutikye i Endyen, e zot tou zot koz menm langaz. Marsande in vin an ven. Byento nou distrik pou ganny en brans supermarket STC. Apre sa lanons Gouvernman pou azout lezot komodite lo lalis prodwi esansyel, sa ankor i pou ede pou met larzan dan pos Seselwa. Alors, par entrodwir sa kart STC, sa in soulaz bokou bann soufrans nou zabitan ki pe war zot pa pe kapab soutenir pri lavi. Mon konnen ki nou bann papa e manman ki pe war zot dan bokou difikilte in byen akeyir sa lasistans. Zabitan, byento pri bis osi pou desann par R2. Sa i anliny ek plan Gouvernman pou tir presyon kotidyen lo nou bann zabitan. Madanm Speaker, reform dan ledikasyon i en nesesite pour ganny bann sitwayen ki kapab pran plas dan sa lanplwa, ki zot kapab ede dan devlopman e lekonomi nou pei. Ledikasyon i fondasyon loportinite e paspor pour prosperite. I pa konsern selman sa endividi, me i konsern sa nasyon ki nou pe batir. Ler progranm TVET ki dan lekol pa pe swiv nou bann zanfan, e zanfan pe kit lekol anba sa progranm, eski nou ti pe donn zot en paspor pour prosperite, oubyen nou ti pe detri zot? Zabitan Anse Aux Pins, les mon dir zot ki nou'n erit en sistenm ledikasyon ki ti dan kriz. Tro bokou etidyan ti pe kit lekol san sa bann skill ki zot bezwen pour travay. Bann zenn i santi ki sa sistenm pa ti fer pour zot reisir. Se pour sa rezon ki Gouvernman United Seychelles pou konstri en sant letid vokasyonnel e teknikal modern. Sa mon konnen pou benefisye bokou zenn dan mon distrik e pou osi ede redwir lakantite travayer etranze dan pei. Bann ansenyan ki pe travay anba bokou presyon, mon lans en lapel avek bann zenn Seselwa pour pa per pour pran karyer ansenyan. Nou zanfan i bezwen zot. En zanfan i bezwen sipor lakominote pour li grandi dan en lanvironnman ki an sekirite. Alors, mon pe demann tou bann ansenyan pour donn lanmen prepar nou bann zenn, non pa zis pour legzanmen, me osi pour viv, travay e kontribye pozitivman dan lasosyete. Ansanm nou a ede redwir lakantite etranze dan sistenm. I sagrinan pour war ki annan lekol kot 80% staff i etranze, e sa i pa akseptab. Mon profite pour enform nou bann zabitan ki lekol Pointe Larue Segonder, kot nou bann zanfan i al kontinyen zot letid, byento pou ganny repare. Gouvernman in met an plas en komite ki pou kordin reform dan ledikasyon. Mon konvenki ki sa komite pou byen kordin sa reform e donn bann bon konsey ki a amelyor nou bann sistenm ledikasyon e fer li pli gou pour zanfan al lekol e pour donn ansenyan plis sa lanvi pour leve bomaten e pour al debourye. Nou gouvernman pe al envesti dan ledikasyon, devlopman skill, lantreprenarya, kiltir e spor, e lekonomi elektronik pour ki nou bann zenn pa ganny kit deryer dan laliny progre. Bann zenn, mon demann zot pour servi tou sa loportinite ki sa gouvernman pou met a zot dispozisyon. An Avril, nou bann zanfan S3, S4, S5 ki anvi devlop plis konesans e leksperyans dan landrwa travay pou ganny sa loportinite pandan vakans pour ganny plasman dan lanplwa. Sa pou donn zot lespas pour fer leksperyans travay. Atraver nou gouvernman byen responsab, in fer provizyon ki en pti allowance pour soutenir zot e ankouraz zot. Dan ka lozman, Anse Aux Pins i en distrik ki anba ansyen gouvernman SPPF in benefisye plizyer estate, tel ki Chetty Flat, Kayol, Bodamien e ex Onezime Estate. Me ki nou vwar apre, pei in sanz lanmen e nanryen pa'n ganny fer lo kote lozman dan Anse Aux Pins. Santenn i ankor pe espere, me ozordi avek lafyerte, mon pou dir avek mon bann zabitan, pa dekouraze. Nou gouvernman ki la pa'n zanmen bann fake profile, me i en gouvernman ki met son pep o sant devlopman. Se pour sa rezon ki mon fyer ki mon gouvernman in fini garanti larzan pour konstri plis ki 1000 lakaz komansman sa lannen, e mon reste konvenki ki par 2030 nou pou lo larout pour fini konstri 2000 lakaz. E dan menm laliny, se avek gran plezir ki mon le enform zabitan Anse Aux Pins ki lontan pe kontribye pour ganny zot lakaz, en proze lakaz 32 unit lo lanmar Kayol pou byento konmanse e byensir byento zot pou ganny zot nouvo lakaz. Mon okouran ki lalis pour lakaz dan mon distrik i ase long, me sa pa fini la. Konman en pti leta zil avek tre pe teren ki kapab ganny devlope, Sesel i fer fas avek bann konstrent later ki reel e bann defi lenfrastriktir. An rezilta sa, i ankor reste plis ki 430 aplikan ki pe esper later Land Bank. Alor, bann zabitan Anse Aux Pins ki pe esper en bout later, mon le enform zot ki nou gouvernman in deside pour azir dan en fason desisiv. An 2026, i pou delivre omwen 150 morso later rezidansyel, ki ava koup lo lakantite dimoun ki pe espere par omwen en tyer dan sa premye lannen son manda, avek plan pour delivre plis morso an 2027. Avek proze konblaz ki pou konmanse tre byento, plis ki 570 mil met kare nouvo later pou ganny met a dispozisyon pour proze lakaz, lekol e lezot devlopman lo Ile Aurore. Listwar fodre toultan pe ganny akonte. An vi ki nou fek pas atraver sa levennman abolisyon lesklavaz, les mwan fer nou lazenes konpran ki a sa lepok, lamazorite later ti pour bann gran blan. Gras a en zonm brav, determinen e vizyoner ki ti redistribye later, redistribisyon later ti ganny fer. E sa in benefisye bokou bann ki ti lesklav e ki'n sorti dan desandans lesklav. Madanm Speaker, sorti lo proteksyon sosyal pour al dan lanplwa. Anse Aux Pins i en distrik kot bokou fanmir pe ganny afekte par labi sibstans. Reentrodiksyon APDAR a ede rezourd sa bann problenm. Mon le asir zabitan ki demars pour konstri en vilaz reabilitasyon pou konmanse byento. E sa pou soulaz sa bann adik ki souvandfwa zot in dir mwan anvoy zot lo en zil pour zot kapab sorti dan sa fleo. Sa sant i pou en loportinite ki anvi refer, sa sant i pou en loportinite bann ki anvi refer zot lavi e avek lespwar ki zot a ganny aksepte dan zot fanmir. Sa sant pou osi rezourd sa problenm kot bokou ki vin pran zot methadone, zot fer group e deranz lantouraz. Lapros sa Gouvernman i kler, sipor i sipoze en pon e non pa en destinasyon. Se alors ki Unemployment Relief Scheme pe al ganny ranforsi. Lobzektif se pa pour ki nou bann dimoun i depan lo la, me ki nou reentegre zot dan prodiktivite. Mon konfidan ki bokou nou bann adik, apre ki zot in ganny trete, zot pou kapab travay, kontribye dan lekonomi pei. Bann manman ek papa ki lo sibstans, zot osi zot annan zanfan, e zot osi zot merit en lanplwa pour zot kapab sonny zot zanfan. Minister Lazenes ek Spor pe revwar son striktir pour kapab pli byen enplimant son bann progranm. Minister pou fer ki nou annan Polisi an plas pour siport lavansman spor e lazenes dan Sesel. Divizyon Resours Imen osi i la pour fer sir ki bann travayer osi zot welfare i ganny get ladan. La i fer mwan mazin bann travayer ki ti ganny demote dan zot pozisyon travay zis akoz rezon politik. Avek lagras Bondye, zot demann byento a ganny aksepte. Zenn i fitir nou pei. Alors i enportan ki zot annan en lavwa dan Polisi. Byento nou pou reform nou Komite Lazenes dan distrik e mon pe lans en lapel avek tou bann zenn pour koste e ansanm pour relev Anse Aux Pins. Byento Minister Lazenes ek Spor pou etabli sa Youth Empowerment Council pour emansipasyon bann zenn, pour formaliz partisipasyon bann zenn dan prosesis fer desizyon o nivo nasyonal. E la mon pe lans en lapel avek bann zenn kalib e konpetan dan Anse Aux Pins. Profite, servi byen sa servis. Pa per pour bouz devan. Pei i bezwen zot. Mon osi konvenki ki Minister Spor ansanm avek Minister Ledikasyon i reget spor lo nivo lekol. Mon pa konpran akoz ki etranze pe fer PE dan lekol, oli nou Seselwa? Zabitan Anse Aux Pins, si nou mazin byen, lekol Anse Aux Pins ti parmi bann meyer lekol dan sanpyona atletik, e sa ti fer nou fyer. Mon lans en lapel avek bann zabitan pour zwenn mwan pour nou donn sipor e relev nou lekol. Paran dan mon distrik ki annan zanfan avek bezwen spesyal, zot osi zot bezwen louvertir ver dinyite, travay e kontribisyon. Okenn zanfan pa sipoze ganny kit deryer akoz sirkonstans lavi. La mon pe mazin bann paran avek bann zanfan ki otizm. Mon oule fer zot konnen ki byento nou Gouvernman pou konstri en sant otizm e en nouvo lekol pour bann zanfan eksepsyonnel. Sa i ede donn plis sipor e soulaz bann paran ler zot a vwar zot zanfan pe entegre pli byen dan lasosyete. Lo kote lagrikiltir, dan Fon Devlopman Lagrikiltir, en total R76 milyon an tou pou ganny bidzete pour ranforsi lagrikiltir soutenab e diriz linovasyon dan sa sekter dan sa premye kar 2026. Parmi sa 76 milyon, en sonm pou ganny servi pour donn lasistans pour en varyete proze lagrikiltir. Sa i fer ki mon pou met lanfaz ki byento Anse Aux Pins a ganny son bout later ki a ganny demarke pour lagrikiltir, kot fermye a kapab kontinyen kontribye dan prodiksyon lokal e ede dan lekonomi pei. Madanm Speaker, lo size rekonpans bann viktim, TRNUC alafen zot a kapab rekonpans sa bann viktim ki pandan sa dernyen 5an zot ti pe zis tourn an ron apre zot rekomandasyon. Sa bann viktim ki lontan pe esper pour zot ganny konpansasyon. Anba nou Gouvernman, en sonm 20 milyon roupi pou dedye dan Bidze 2026 pour pey bann viktim zot konpansasyon dapre zot merit. Annou trust the process. Madanm Speaker, sistenm lasante in tonm an rin anba sa ansyen Gouvernman. Ler nou Gouvernman ti antre lofis, nou ti erit en sistenm lasante ki ti anba presyon konsiderab. Ler Peace Ark, sa Chinese vessel hospital ki ti vizit Sesel an 2024, tou dimoun ti soke lo lakantite Seselwa ki ti swaf sa servis. Nou ti ganny dir par ansyen Gouvernman ki fodre nou sponsor pour nou ganny en nouvo lopital. Ozordi, mon bann dimoun Anse Aux Pins, nou tre fyer pour tann nou Prezidan dir ki zot in fini ganny larzan pour konstri en nouvo lopital modern. Kwa ki fer mwan pli fyer, se ki travay pou konmanse pli tar sa lannen. Byento nou pou osi ganny nou nouvo klinik, ki ti osi enn parmi nou proze pandan letan ki nou Gouvernman ti o pouvwar. Prezidan in fer resorti ki nou en sel nasyon e nou pa pou kit personn deryer. Madanm Speaker, lasante mantal ozordi i ganny rekonnet konman pli gro problenm dan pei. Kreasyon sa nouvo Lazans Lasante Mantal pou pli byen fasilit bann kanpanny outreach e sansibilizasyon kominote. Sa lazans a ed Seselwa pou sanz zot persepsyon lo lasante mantal, a ede normaliz konversasyon otour lasante mantal, a ede koz lo sa stigma kot souvandfwa in anpes dimoun pou rod led. Parey enn mon zabitan in fer mon konpran, ki annan ansyen politisyen ki pe soufer avek sa problenm mantal sever, me ki per pou vin rod led. Dan zot ilizyon, zot war zot pe mont State House 2027. Ler nou war zonm pe asize e vey rob ek kaba madanm, vre zot pe sibir kondisyon lasante mantal sever. Mon zabitan, fodre nou kontinyen ankouraz sa bann dimoun ki pe soufer avek lasante mantal pou vin rod sipor boner, e sa i a fer zot retourn dan zot leta lespri normal pli vitman ki posib. Komet swisid pandan sa dernyen 5 an ti'n vin alarman, e zot ti pe per pou koz lo la. Piblikasyon Kalomedia ti ganny fer arete. Sa size ti'n vin tabou. Par lenplimantasyon sa lazans, zot pou osi ranforsi sipor edikasyonnel pour bann zanfan ki annan devlopman laservel diferan. Donn sipor e resours bann ansenyan ki zot a kapab travay pli byen avek sa bann zanfan. Mon konnen ki sa Lazans pour Proteksyon Sosyal, ansanm avek sa Lazans pour Lasante Mantal, a tonm lo en konklizyon pour ki nou bann pasyan ki ganny sertifye e ganny kouver anba lasistans e ki pe soufer avek lasante mantal, pa pou bezwen war zot pe monte desann pour renouvle zot lagreman kot Lazans Proteksyon Sosyal. Sa Madanm Speaker, i fer mwan mazin enn mon zabitan ki son frer pe soufer pour en bon pe lannen avek lasante mantal. Me ozordi in ariv en staz ki i nepli kapab al renouvle son lagreman, e in war li ki pour sa dernyen 5 an i pa'n ganny peye son lasistans. Son ser, ki li osi i en pansyonner, in bezwen war li pe donn sipor son frer. Sa ti en reaksyon sa ansyen Gouvernman enkonpetan. Sa Madanm Speaker, i pa akseptab. Alors, par kreasyon sa lazans, mon senserman krwar ki lavi sa bann pasyan a vin pli eze. Parey bokou in dir, si en dimoun in koup lipye, sa lipye pa pou zanmen repouse. Alors, annou soutenir li ziska son lanmor. Lenkyetid, depresyon, adiksyon e troma i afekte bokou nou zabitan e fanmir, bann landrwa travay e kominote. Zabitan, annou trust the process, akoz anba sa ladministrasyon tou pou sanze. Finalman, pour konklir, mon ti a kontan dir avek mon bann zabitan, annou kontinyen trust the process. Annou reste sa sosyete inifye, ki annan konpasyon, ki batir lo dinyite, loportinite e rezilyans kominoter. Annou al an avan ansanm, akoz parey nou Prezidan in dir, sa Sesel ki nou pe batir i pa zis pour ozordi, me i pour nou zanfan, nou pti zanfan e tou sa ki en zour i pou apel nou bann zil se zot. United Seychelles pe delivre pour nou tou, non pa pour zis en bann. Mersi Madanm Speaker. Onorab Gervais Henrie. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki pe swiv travay Lasanble Nasyonal pour sa Mardi apre midi. Madanm Speaker, letan nou'n repran travay apre midi, ou'n rapel bann Manm pour evok lespri nou Standing Orders. E dan sa menm lespri, mon rezwenn ou ki mon krwar bann Manm i osi bezwen koz laverite. E depi bomaten i annan de Manm Elekte ki non selman pa'n koz laverite avek Lasanble Nasyonal, me pli enportan zot pa'n koz laverite avek distrik ki zot pe reprezante atraver zot eleksyon. Premyerman, mon le rapel bann dimoun Anse Aux Pins ki an Out 2022, zot ti ganny zot sis unit lakaz. Tou sa bann unit i trwa lasanm e i ti kout Gouvernman LDS R5.5 milyon, housing estate ex Onezime. Dan menm lespri laverite pour bann zabitan Bel Air, an Out 2023, zot ti ganny zot sis unit de lasanm ki ti kout Gouvernman LDS 1, plito R8.1 milyon Sans Souci Bel Air. Nou bezwen evok laverite avek lepep Seselwa, Madanm Speaker. Madanm Speaker, dapre Prezidan Patrick Herminie, pli gran kriz ki Sesel pe fer fas avek se koripsyon. Dokter Herminie ti selman 97 zour o pouvwar letan in fer sa deklarasyon. I kler alor ki son lentansyon se pour fer krwar ki ladministrasyon sortan ti koronpi. Pli tar mon pou retourn lo stratezi ki i pe met an plas pour esey akonplir sa misyon. Pourtan, letan Prezidan Wavel Ramkalawan ti vin o pouvwar an Oktob 2020, Sesel ti klase 27yenm lo lalis lendeks persepsyon kont koripsyon. Ziska ler in kit State House lannen pase, in anmenn Sesel ankor pli o lo sa lendeks, an pasan par 23yenm, 20yenm e pour fini dan 18yenm pozisyon, ki'n toultan plas Pti Sesel premye lo kontinan Lafrik, e sa i merit en lafyerte pour nou nasyon. Si vreman konman en pei nou sa sitan koronpi, parey Dokter Herminie pe fer nou krwar, annou aret koze e konmans pran aksyon. Letan ki ou'n pas lalwa pour fors madanm avek zanfan bann politisyen deklar zot byen, diriz par legzanp. Pa esper Komisyoner May de Silva vin rod zot. Ou ansanm avek ou fanmir, ou bann Minis ek zot fanmir, e bann Manm Lasanble Nasyonal, ou parti avek zot fanmir, depi an Desanm lannen pase ti'n merit pran sa pa e deklar zot byen volonterman. Nou pa oubliye ki dan 7yenm Lasanble, de MNA US pa ti deklar zot byen. Mon siport Onorab Georges ki Prezidan i merit fer deklarasyon son byen en dokiman piblik. E annou al pli lwen ankor, fer tou travayer servis piblik ki dan pozisyon apartir direkter an montan osi deklar zot byen ansanm avek sa ki pour zot fanmir. Sa ki nou bezwen pran kont, akoz lakantite larzan ki Leta i depanse dan bann kontra sak lannen, zis pour donn en legzanp, total sa premye 10 kontra ki dan sa bann kategori swivan an 2023, Leta ti depanse i koumsa: R236 milyon pour konstriksyon, R107 milyon pour servis avek byen e R31 milyon pour konsiltasyon. Konman Manm Lasanble, nou okouran nivo risk koripsyon dan servis piblik, ki enkli labi lotorite pour gen personnel, enfliyans dan prosedir tender, anploy fanmir, zanmi avek galan e vann lenformasyon. Nou bezwen aret koze e pas lo aksyon. Aret harass e anmar lanmen nou sel lenstitisyon ki pe lalit kont koripsyon, e sa se ACCS. Aret, respekte plito e ranforsi son lendepandans. Donn li lespas e permet li fer lenvestigasyon lo okenn dimoun, irespektiv zot stati avek zot ran dan nou pei. Inisye bann reform neseser dan nou sistenm lazistis kriminel atraver konsiltasyon konzwent ant Legzekitiv, Lezislativ e Zidisyer. Pey bann travayer Gouvernman bann saler konpetitiv e fer saler sekter prive vin konparab avek sekter prive pour retenir e atir meyer talan e redwir tantasyon pour zot pran gous. Fer koripsyon vin en akt ki riske e ki annan konsekans grav. Sa ki koupab pe merit ganny kondann prizon. Fodre zanmen zot ganny gras oubyen pardon prezidansyel. Annou elarzi rol avek kapasite ACCS pour li vin pli proaktiv, non selman dan ledikasyon e konsyantizasyon piblik lo koripsyon, me i merit kapab pe egzamin bann prosedir entern bann lazans piblik pour minimiz loportinite koripsyon. E nou merit asire ki regilyerman nou pe reviz nou lalwa, mekanizm e standar anti-koripsyon pour asire ki i reste anliny e an konformite avek bann meyer pratik enternasyonal parey Konvansyon Nasyon Ini kont Koripsyon e osi Sant Kordinasyon Anti-Koripsyon Enternasyonal i demande. Se sa lenerzi e lantouzyazm mon ti ekspekte pe antann Dr Herminie koz avek si vreman koripsyon i lo sa lanpler ki i pe fer nou krwar. Me Dr Herminie in fer tou lekontrer. Dan son premye bidze ki in prezant avek lepep Seselwa semenn pase, in koup bidze ACCS par plis ki R10 milyon. Enn bann pli gran koupir sa bidze. Ki mannyer ou koz lo koripsyon labous plen, me ou koup bidze sa sel lenstitisyon ki pe lit kont sa ki ou'n dekrir konman pli gro problenm ki Sesel pe fer fas avek? Ou'n fini anmar lanmen ACCS. Si sa pa zis en fars, mon pa konnen kwa ankor. Nou bezwen rapel ki i annan en kantite travay ki'n ganny fer ziska prezan pour lalit kont koripsyon isi. Pour deklare ki koripsyon i pli gro problenm san anmenn okenn levidans e laprev i met repitasyon Sesel a risk. Annou pa oubliye ki pour batir en bon repitasyon e lentegrite i vin avek bokou difikilte e perseverans, me ki kapab ganny detri zis dan 2-3 segonn akoz parol san reflesi. Parol avek aksyon i de keksoz. Pour konvenk nou ki i serye avek lalit kont koripsyon, Dr Herminie i oblize come clean lo sa skandal Villa 106 lo Eden Island. Sa ki pe peye? Konbyen pe peye? E ki son koneksyon avek propriyeter sa villa? Pour konvenk nou ki i serye dan lalit kont koripsyon, Dr Herminie i oblize come clean lo tranzaksyon kare later S9811, ki li avek son madanm ti ganny en bay 60 an lo la atraver zot lakonpannyen PNV Proprietary Limited pour lavaler R35,340 le 29 Zanvye 2016 e apre revann pour en sonm R1,875,000 le 19 Fevriye 2016, 21 zour pli tar. Pour konvenk nou ki i serye dan lalit kont koripsyon, Dr Herminie i oblize come clean lo dosye Radovan Krejcir. Eski i konn keksoz dan zafer fo paspor e biznes King Cars? Eski sa dosye i merit annan en lanket ladan? Pour konvenk nou ki i serye dan lalit kont koripsyon, Dr Herminie i oblize come clean lo son rol dan dosye lakonpannyen Wellpoint ki ti annan en kontra maintenance avek Senkyenm Lasanble ler i ti Speaker. Si oparavan in enplike dan en fason ouswa en lot dan tou sa skandal, la aprezan ki Sef Deta, Sef Egzekitiv e Komandan Sef, kwa ki nou pou kapab ekspekte? Sa senk pardon prezidansyel ki in donnen dan son premye 100 zour, pour mwan, i reprezant labi pouvwar E i en lartik konstitisyonnel ki fodre 8enm Lasanble i pran bann mezir legal pour anpes repete a lavenir. Letan Dr Herminie i dir nou in fini aste 22% par dan Nouvobanq, ki en mansonz a mon avi, ki in fer isi devan Lasanble, larzan pour konstri lopital Sesel, larzan pour konstri 1000 lakaz sa lannen, larzan pour konstri kat nouvo sant reabilitasyon, mon konnen ki enn se gouvernman UAE ki pe finanse, baze lo en lanons ki ti fer depi an 2019, sa trwa lezot e tou sa lezot tranzaksyon finansyel ant son ladministrasyon avek bann donater envizib, fodre met lepep Seselwa okouran lekel zot e ki nou pe donn zot an retour. Sinon pour mwan i kler ki Dr Herminie pe vann Sesel an retour pour Zil Assomption, ki in annan lenterferans bann gouvernman etranze dan eleksyon Sesel lannen pase e tousala se bann aksyon koronpi. Dezyenm pli gro defi ki nou pei pe fer fas avek dapre Dr Herminie, se drog. E la Madanm Speaker, mon pa enpresyonnen avek lapros son ladministrasyon ver lalit kont drog. Dr Herminie depi ki in pret serman koman Prezidan, in annan trwa lokazyon pour etal son plan vizavi lalit kont drog avek lepep Seselwa. E nou isi koman Manm Lasanble, nou bezwen konn sa plan byen. Premye diskour ti son sermantasyon lo Stad Linite le 14 Novanm 2025. Atraver son premye diskour la anndan, an Novanm lannen pase, e Mardi pase alokazyon son premye diskour lo Leta Lanasyon. Gouvernman i annan li en devwar moral pour devwal son plan pour nou konnen ki mannyer nou pou ede e asiste li an term aprouv bidze, pas son bann lalwa, fer oversight e promouvwar ledikasyon dan kominote. La, ler nou pe koze, son plan i ankor pa kler. Pour mwan, lalit kont drog i annan trwa konponan. Enforcement, kot bann lafors sekirite enkli larme, lapolis, zidisyer, servis ladwann, prizon, partner etranze, lotorite finansyel, eksetera, ki enplike. Sa nou apel supply reduction. Prevansyon ouswa ledikasyon pour anpes nouvo dimoun komans servi drog, e la se legliz, sosyete sivil, medya, lafanmir e kominote ki enplike. Finalman, reabilitasyon. Ant 2018 ziska sa lannen, Leta Sesel in depans en total 326.5 milyon roupi atraver bidze anyel lo progranm prevansyon avek reabilitasyon atraver APDAR e apre sa DSAPTR. Sa ti depi Dr Herminie ti SS. Pour sa kalite kapital ki Leta Sesel pe envestir dan sa bann adik, fodre ki sa ladministrasyon i reasir nou valer pour larzan. Sa ki mon anvi tande e konnen se plan detaye son ladministrasyon kont trafik drog pour protez lepep Seselwa e deal avek bann trafiker ki bann kriminel akoz zot aksyon pe touy nou bann frer avek ser Seselwa. Dr Herminie i oblize donn stratezi e plan daksyon son ladministrasyon, bann group ki zot pe targete, lenstitisyon zot pe travay avek, parmi bokou lezot pwen ki a mon avi ava enspir lepep Seselwa ki sa ladministrasyon i konnen ki pe fer. Sirman, larg trafiker drog ki'n fer soufer lazenes, soufer bann fanmir, soufer nou kominote e soufer nou pei, pa en aksyon nob e enn ki enspir nou nasyon ditou. Oli solidarite US avek zenn ki'n tonm dan adiksyon, bann ki'n perdi zot lavi? Oli solidarite US avek sa fanmir ki pe soufer akoz sa malpropte ki zot pros in tonm ladan? Eski solidarite US i avek trafiker drog? Madam Speaker, an komansman son diskour par koz lo 50enm laniverser lendepandans, i kler ki lentansyon se pour fikse regar nou popilasyon lo sa prosen 50 an, ziska 2076. Nou bezwen asire sa Sesel ki nou pe kit avek nou zanfan i pli prospere, an sekirite e enn bokou pli ere ki nou ti erite. Sa traze devan nou i enn long, me nou bezwen avoue ki nou'n deza pran bann premye pa ou menm bann lepa pli difisil. Sa ki nou pa bezwen se okenn politisyen ki zis vin promet nou en zoli zimaz dan nyaz. Fodre ki zot montre nou levidans pour siport bann deklarasyon ki zot fer. Si nou'n fini ganny larzan pour lopital, konbyen nou'n gannyen? E kote nou'n gannyen? Menm zafer pour lakaz, sant reabilitasyon, eksetera. Ozordi, pli gro konponan nou bidze nasyonal i larzan ki pe al pour Lazans Proteksyon Sosyal. Avek en popilasyon ki pe vyeyi vitman, konbyen son benefis retret ouswa en sonm sekirite sosyal R10,000 par mwan pou kout taxpayers Seselwa disi 2029, e ziska ki tan nou bidze pou kapab abzorb sa kou san ki i enpakte lo abilite Leta pou kontinyen envestir dan lezot konponan devlopman san ki nou abilite pou fer li i ganny enteronpe? E pli enportan ankor, san ki plis taks i ganny enpoze lo nou pti popilasyon. Letan nou dir nou pe fer desann pri komodite sa lannen, ki mannyer sa pou ganny fer e eski i pou en reisit? Ki mannyer nou asire ki konsonmater pa senpleman benefisye a kourt term, me abilite pei pou kontinyen zener reveni i byen bezwen pour devlopman kontinyel pa ganny afekte negativman? Ler nou dir ki nou pou konstri 1000 lakaz, 1000 lakaz an 2026, ki kapasite an plis Lazans pour Lenfrastriktir, SIA, in gannyen pour li realiz sa target? E ki kapasite ekstra bann kontrakter lokal in posede en sel kou pour donn en koudmen dan sa demars? Amwen sa bann kontrakter Endyen anba son lagreman avek Gouvernman Endyen ki pe vin konstri e kontrakter Seselwa pe ganny met ater. Letan ou deside san konsiltasyon avek DBS, anonse ki i oblize write off lavaler R59 milyon zis pour en pti group biznesmenn ki US in promet pour efas zot det an esanz pour sipor dan eleksyon, ou merit dir taxpayers Seselwa akoz li ki bezwen anmas lepo kase sa desizyon. Madam Speaker, Dokter Herminie in koz pour 45 minit, pandan ki in esey etal en zimaz eroik son ladministrasyon. In dir sanzman ki'n anmennen dan 100 zour i san presedans, ki dezormen pour sa prosen 50 an, nou legzistans Seselwa pou en nasyon responsab. Sesel pe al transformen sorti en leta welfare pour vin en workfare state. 1000 lakaz pe al ganny konstri zis an 2026 tousel. Me sel keksoz in oubliye dir nou se kote in vwar sa baton mazik ki son ero, defen Msye Rene, in rode son lavi antye konman en politisyen, me zanmen in vwar. Sa baton mazik i sertennman pa deryer State House. Mon demann mon lekor si avek tapaz zot aklamasyon a sak moman ki Dokter Herminie in dir "Trust the process", parey sa bon chef d'orchestre, zot in antann silans dezespere sa kantite dimoun zot in viktimize dan sa premye 100 zour ki zot in o pouvwar. Leta nou nasyon i kan ou kalifikasyon pour ganny en travay dan servis piblik i determinen par ou lafilyasyon politik. Fodre ou fason vwar keksoz i anliny avek stratezi politik gouvernman dizour. Parol Minis Finans Pierre Laporte. Si zansla i krwar ou pa siport zot, zot pa pou esper ou kontra fini. Zot pou pous ou san pitye. Sa kalifikasyon fodre vwar keksoz anliny avek stratezi politik gouvernman dizour, i fer mwan poz kestyon lo lavenir bann pozisyon kle dan nou pei. Gouverner Labank Santral, Sef Ziz, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Komisyoner Komisyon Reveni e son Chairman, Attorney Zeneral, Sef Lafors Defans, Komisyoner Lapolis e Mer Lavil Victoria. Dan son kanpanny eleksyon, Dokter Herminie ti donn Komisyoner Ted Barbe ankor zis 6 mwan dan son pozisyon e i ti promet Sesel en Speaker endepandan. 100 zour in pase. Leta nou nasyon in vwar retour sistenm security clearance ki ladministrasyon LDS ti'n aboli. Nou konnen lekel sa madanm Maison du Peuple ki call dimoun e menm fer dimoun anvoy email pour li, pour donn lenformasyon lo plizyer endividi pour determinen si zot pou ganny travay dan servis piblik ouswa non, ou pir ankor, ganny pouse. Leta nou nasyon i kan en seri lanket pe ganny inisye avek lentansyon pour target e persekit bann oponan politik Dokter Herminie, entimid bann o zofisye servis piblik ki pa siport US, esey gat repitasyon ladministrasyon sortan koman koronpi, e se la sa stratezi ki i pe esey fer, e donn medya avek piblik en telenovela, pour servi parol Onorab Grandcourt lo stage, pour swiv e tir zot latansyon lo forfe son ladministrasyon. Lanket dan Timibou, dan lenportasyon zarm depi 25 an pase, dan lease lo later Assomption, dan leksplozyon CCCL, dan rayot prizon Montagne Posée, dan kontra Travizory, dan konstriksyon fasilite cold storage STC. Set lanket dan en sel diskour, avek sa de ki'n deza konmanse, i fer nef an tou. Nef an tou. Me pa oubliye, i annan lezot ki'n anonse pandan son kanpanny e dan lezot entervi, me ki'n kit ater dan son ladres SONA. Lanket dan Villa 106 lo Eden Island ki lo paz Instagram Bombastic Tours e lanket dan sa koudeta imaziner ki sipoze arive an 2027. Dan son diskour, Dokter Herminie ti sot en paragraf ki ti'n ekri, e mon sit sa paragraf, ki lenvestigasyon dan tou sa bann aktivite kriminel par sa group Tonton Makout pou al konmanse byento. Si nou al regard kopi diskour ki Lasanble Nasyonal in sirkile, sa in ganny ekri, me dan son diskour i ti sot sa bout. Akoz? Nou dan LDS nou pe osi demande, nou pe demann li, oli bann lezot lanket ki ti promet pour nou konnen ki'n arive, e sa i vandalizm dan Katedral Immaculée Conception, met dife kot Mission Lodge, kot depo bis SPTC dan Lasenton. Ki sennla ki'n deter de lekor dan simityer Takamaka? Sa ki ti met gas kot Palais de Justice avek bann lekol Leta e osi lavant par dan Nouvobanq. Apre tou, annou pa oubliy sa 1 milyon roupi pour rekonpans sa ki kapab donn lenformasyon egzakt lo sa bann lensidan ki ti mansyonnen isi dan Lasanble an Novanm lannen pase. Leta nou nasyon i ler nou vwar retour bann Tonton Makout ki ti pas zot letan teroriz lepep Seselwa ant 1977 ziska 2016. Nou'n vwar zot dan tou kwen precinct Lasanble Nasyonal dan zot kanson long nwar, soulye bout pwent ek semiz karo karo, lanmans kourt, dan sunglass, pe get nou avek karakter Mardi pase. Se zot menm ki spy lo lepep Seselwa, mars deryer ou dan transpor e ekout telefonn dimoun. Mon pa ti a kontan, mon pa ti okouran plito, retour Tonton Makout ti en promes 100 zour. Leta nou nasyon i kan en parti politik e son siporter pa oule nou koz lo sa 43 an ki zot in diriz Sesel e koman en parti otoriter ki pa ti krwar dan lademokrasi. Pouvwar ti konsantre dan lanmen bann elit lo Komite Santral zot parti. Larme ti teroriz nou popilasyon, sirtou lazenes, e koup seve bann Rastaman. Bann parti politik lopozisyon ti ganny sere e met de kote. Laliberte popilasyon ti ganny restrikte ouswa napa ditou. Medya ti ganny sansire. Sitwayen ti ganny arete pour nanryen ditou, anprizonnen san zize, forse al an egzil, pa ganny drwa travay ou fer biznes. Propriyete ti ganny sezi. E zansla ti osi pa ezite pour touye ouswa fer disparet sa ki zot pa ti kontan. Sa ti en sistenm lesklavaz politik anba ladministrasyon SPUP, SPPF avek Parti Lepep ki United Seychelles ozordi pa oule nou koz lo la. Selman lo zot sit web zot deklar avek lafyerte ki zot zeritye sa trwa rezim ki ti pran laliberte nou pep. Me ozordi zot oule komemor labolisyon lesklavaz isi Sesel, ki'n fini depi 191 an pase avek bann seremoni dan vid koumsanmenm. Kan leta nou nasyon pe fer fas avek bann diferan form lesklavaz modern, tel ki trafik imen, nou zabitan pe ganny pran koman garanti pour det drog, nou sitwayen pe ganny met otaz avek bann kondisyon finansyel ensiportab par bann lenstitisyon finansyel ki swadizan egziste pour ed nou. Nou lazenes pe fer fas avek bann diferan form adiksyon, enkli teknolozi ziska labi sibstans, e politikman nou annan en parti o pouvwar ki pa krwar dan laliberte endividyel. I annan en zenerasyon Seselwa ki pa konn forfe sa parti politik ki o pouvwar. Malerezman, zot in tonm dan latrap US lannen pase, annou pa koz lo 43 an. Sanmenm sa zenerasyon ki'n redonn US pouvwar. Apre zis 5 an ki nou ti'n reganny nou laliberte, e la US in retourn avek vanzans e persekisyon kont zot prosen. Leta nou nasyon i kan en ansyen Prezidan i ganny trete pli ba ki later. Kot i napa en loto ofisyel, i napa en biro ofisyel, tou dimoun ki pre avek li i ganny harass pour dekouraz zot pour travay avek li ouswa frekant Ramkalawan. Son sikseser i pas son letan fer paryaz parol avek li e i apwent zis son bann siporter dan tou pozisyon kle dan pei pour retourn nou dan lepok ek nou, pa ek nou. Leta nou nasyon i kan brans egzekitiv dan son premye 100 zour i met Lasanble de kote pour montre kisennla ki o pouvwar. Konman zot vin State House, zot koup bidze Lasanble Nasyonal par 3 milyon roupi, me an menm tan ogmant pour zot State House par 20 milyon roupi. Pour Zidisyer i reste preski parey, zis State House ki enportan. I bypass rol Komite Ladefans avek Sekirite dan lapwentman Direkter Zeneral SIS e fodre dirizan lopozisyon ti fer tapaz. I bypass lalwa ki dir fodre i endike lekel son minis dezinyen ler inisyalman i anvoy lalis minis pour laprouvasyon kot Lasanble Nasyonal e lopozisyon in oblize proteste ankor. I sanz kondisyon dan lapwentman mer lavil Victoria pour permet sa ki US in promet pour met la zis ganny swazir par Prezidan. La nou pe osi tande ki US i oule Lasanble Nasyonal i asiz zis dan Mardi olye travay 2 zour par semenn. I annan 5 an, 5 an pour ladministrasyon US travay avek 8yenm cohort Lasanble Nasyonal. Nou pe dir zot, si zot kontinyen lo sa parkour, zot pou pe vyol serman konstitisyonnel ki zot in fer. Leta nou nasyon i kan drog i fer son retour dan nou kominote avek en vanzans, i ganny vann e konsonmen o plenner. Prezidan Larepiblik i akiz gard pour vey trafiker drog lo televizyon. Sa menm Prezidan i donn gras e retir PI trafiker drog, antretan ki nou kominote i ganny met otaz par vyolans enstige par drog. Leta nou nasyon i kan lenstitisyon Leta, enkli Lafors Defans avek Zidisyer, i ganny servi konman en zouti pour akonplir promes eleksyon san okenn regar pour lentegrite e repitasyon sa bann lenstitisyon dan lizye piblik. Leta nou nasyon i kan US pe sponsor avek lafyerte silans bann pti parti lopozisyon la ki eleksyon in fini. Mannyer zans la ti vokal ziska Oktob 2025, nou demann nou lekor kote lavwa avek solidarite sa sis parti politik anrezistre in ale dan sa dernyen 4 mwan. Nou vwar zot pe ganny rekonpanse enn par enn. Leta nou nasyon i kan nou pres linite, me gouvernman i swazir zis bann gran siporter US e met lo Komite Linite Nasyonal pour trouv finalite dan bann ka TRNUC ki ti arive dan lepok ki zot parti menm ti o pouvwar, san oubliy lefe ki zot oule taxpayers Seselwa ki pey konpansasyon tou sa bann krim avek disan ki'n koule lo nou later depi 1977. Ser, frer Seselwa, tou sa ki pe pase, pe arive i montre nou klerman ki selman 100 zour apre ki'n vin o pouvwar ki ladministrasyon Dr Herminie in determinen pour touf lavwa lopozisyon. Sel fason pour li fer sa, se par met bann mezir represiv ziska parti United Seychelles a vin en sours laterer pour nou pep e fer Sesel vin en pei kot tou dimoun a viv dan lafreyer. I dare you. An konklizyon, Madanm Speaker, menm ler LDS in perdi eleksyon lannen pase, nou fyer pour dir konman en parti politik ki nou'n tenir Sesel for. Nou'n fer li monte e kit li pe debout avek lafyerte parmi bann pli gran pei ki nou. Se sa LDS, i egal pozitivite, responsabilite personnel, devlopman e fer Sesel pli zoli. Mon zwenn mon bann koleg MNA LDS pour ofer mon letan, mon kouraz, mon lwayote anver servis Lepep Seselwa. Mon eko parol dirizan lopozisyon ki'n demann nou, enn, pour get lwen e prepar pour lavenir, dan lespri linite dan diversite parey moto Lasanble Nasyonal. In dir nou mazin parol lim nasyonal, Koste Seselwa. Avek promes LDS, fer Sesel pli for, pli zoli. Avek promes LDS, Sesel pour tou son zanfan. Madanm Speaker, avek en lazwa e konviksyon senser dan profon mon leker, mon oule dir byen for, nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou. Onorab Athanase. Madanm Speaker, tou bann Manm Onorab, ser, frer Seselwa, zabitan Ile Perseverance, bonn apre midi. Madanm Speaker, depi ki Perseverance in vin en distrik elektoral, in pran 5 an pour zabitan Ile Perseverance kapab ekout en vre diskour lo Leta nou nasyon. Ekout en dirizan serye ki annan son pei a ker, i vin fran, onnet devan son pep pour montre travay son kontra 100 zour avek pep Seselwa. Nou Prezidan pa'n per pour dir nou vre leta nou pei i ladan. Wi, Madanm Speaker, me selman avek Prezidan Patrick Herminie ki zabitan Perseverance in kapab temwanny langazman, en travay, en ladministrasyon serye pour met Seselwa o sant devlopman pour plizyer, non pa pour zis serten. Diskour Prezidan Patrick Herminie, Mardi le 27 Zanvye 2026, in anmenn soulazman e konfidans dan plizyer Seselwa, espesyalman pour zabitan Ile Perseverance. Mon asire ki apre mon lentervansyon, bann zabitan pou vwar kote zot form parti dan bann benefis. Premyerman, sa lannen, gran mazorite Seselwa in soulaze avek en 13 mwan saler plen ki'n vin en drwa. Sa in anmenn en sipor an plis pour konmansman lannen, ede tir presyon lo bann paran pour larantre lekol. Dezyenmman, long service allowance in retournen. Bokou travayer servis piblik in byen resevwar sa bann benefis konman en lankourazman pour delivre plis dan zot louvraz. Trwazyenmman, nou bann dimoun aze in byen kontan, soulaze akoz Gouvernman US pa'n oubliy zot. Gouvernman US in toultan rekonnet e apresye travay ki nou bann dimoun aze in fer pour batir nou pei. Alors, mon bann frer ek ser, dimoun aze in fer pour batir nou pei. Alors, mon bann frer ek ser, zabitan Ile Perseverance, sa trwa benefis ki mon'n fer resorti dan sa lalis langazman ki Prezidan Patrick Herminie in delivre, i montre nou, i reasir nou ki Gouvernman United Seychelles pe delivre lo son promes ki pou travay pour mazorite, non pa pour en serten. Madanm Speaker, zis dan 100 zour, Prezidan Patrick Herminie ek son lekip pa'n bezwen rod tou sort leskiz, pe enport bann defi ki vin zwenn, in nobou kapab met larzan dan pos bann ki'n travay pour nou pei marse. Madanm Speaker, prezan permet mwan elabor plis lo bann lezot keksoz ki lekip Prezidan Patrick Herminie in fer dan son 100 zour ki san dout tous bann mon distrik Ile Perseverance. Madanm Speaker, depi ki Prezidan Patrick Herminie in dizourd sa tim ibou ki pe teroriz nou bann dimoun, zabitan Perseverance i santi zot pli lib pour marse lo semen, san ki zot bezwen ganny provoke pour nanryen ditou. Nou larme ek nou lafors lapolis in ganny zot respe, konfyans avek piblik. Me mon bezwen fer resorti, nou lafors lapolis i bezwen ganny plis, i bezwen ganny byen ekipe pour kapab delivre plis bann defi dan nou kominote Perseverance. Swivan lanons Prezidan Patrick Herminie ki distrik Ile Perseverance pe al benefisye avek konstriksyon sa nouvo kordgard tre byento. Nou swete ki devlopman i ava adres bezwen nou bann zofisye lapolis e asir en meyer servis byen efikas pour nou kominote. Par egzanp, adres sityasyon dan nou kominote kot piblik pe mank respe pour kanmarad e kree domaz lo bann propriyete prive bann zabitan Perseverance, parey nou'n war pe sirkile lo medya sosyal. Aprezan, mon pe lans en lapel ek bann zabitan Perseverance ki pare volonterman pour apros Lotorite Distrik, MNA, DA, pour met nide ansanm ki mannyer nou kapab donn en koudmen pour asir plis sekirite, lord ek lape dan nou distrik. Madanm Speaker, swivan lanons Prezidan Patrick Herminie ki'n garanti larzan pour plis konstriksyon lakaz avek desizyon son ladministrasyon pour azir dan en fason desiziv pour delivre plis morso later rezidansyel e pour lezot devlopman avek lenfrastriktir. Nou'n osi temwanny sinyatir bann lagreman sa semenn, son semenn answit lo medya. Se sa fason travay en gouvernman serye, akoz ankor rezon akoz zabitan Ile Perseverance pou kontinyen trust the process. Madanm Speaker, tou bann devlopman ki gouvernman United Seychelles pe fer in met son Seselwa o sant sa bann devlopman, tel konman lakaz, lekol, lenfrastriktir, osi byen pour epanouisman bann pti biznes. Zabitan Perseverance ki pa pou ganny kit deryer. E la mon pe mazin bann artizan Ile Perseverance ki pe rod bann tel loportinite. Madanm Speaker, konman en MNA elekte pour distrik Perseverance, mon bezwen fer mon devwar pour fer resorti bann defi ki nou ansanm ek nou bann zabitan nou bezwen sirmonte. E la mon pe koz lo bann zonm ek fanm Seselwa, espesyalman nou lazenes ki anvi travay, me ki pe ganny bokou difikilte pour ganny en louvraz. Avek bon desizyon gouvernman US pour reentrodwir lalwa avek rekomandasyon scheme URS, i sirman ede elev nou lafors travayer e soulaz bokou fanmir dan Perseverance pour anmenn en sipor finansyel kot zot lakour. Mon sezi sa loportinite pour ankouraz bann ki pa pe travay pour antre avek Departman Lanplwa pour servi loportinite ki gannyen pour silvouple tenir zot louvraz e ki zot garanti en lanplwa ek zot bann benefis. Madanm Speaker, mon pe demann bann ki pa travay pour sezi loportinite sa scheme e osi zot sekiriz en lanplwa pour rankont ki annan travayer ki ankor pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn kot zot lakour konman en fanmir. Mon zwenn avek Prezidan Patrick Herminie, nou sorti lo sa sistenm welfare pour vin lo sa sipor workforce. Nou bezwen kontinyen sa ledikasyon kot nou travay, nou kontribye pour nou kapab soutenir plis. Madanm Speaker, avek vizit ki mon'n fer konman MNA elekte tou resaman dan Perseverance pour bann nouvo bus stop ek nouvo larout pour bann etidyan ek travayer, sa lanons lo rediksyon pri bis in vin o bon moman, akoz nou distrik i servi plis bis o prenan kont grander popilasyon, an vi ki mazorite nou lakaz i bann social housing. Nou annan zabitan ki travay an deor distrik e lezot ki annan plis ki en dimoun dan fanmir ki bezwen deplase toulezour. Sa pou anmenn en soulazman pour zot. Mon swete ki nou ganny plis landrwa pour resarz bann kart bis dan distrik. Madanm Speaker, lentrodiksyon kart STC osi pou vin konman en gran soutyen pour bann zabitan. Bann fanmir ki ankor annan difikilte pour aziste zot bidze lemwan, sa kart pou ede avek bann komodite esansyel. Annou servi li byen pour byennet nou fanmir. Lezot zabitan pou benefisye avek rediksyon lo ankor 12 nouvo komodite esansyel kot STC. Sa pou ede redwir depans dan fanmir. STC i a retourn en landrwa kot Seselwa i a ganny son servis afordab ki zot bezwen. Parey nou moto pour plizyer, non pa pour zis en serten. En swe bann zabitan Perseverance ki na benefisye byento avek en franchise STC. Bann zabitan, annou trust the process. Madanm Speaker, mon dakor avek Prezidan Patrick Herminie ki en nasyon pa kapab perdi talan son bann zanfan e zenn. Nou bezwen annan bann laklas spesyalize pour ede ankadre plis zanfan otreman kapab. Sa plan pour en sant otizm pour en gran sipor pour lakominote, espesyalman mon distrik, akoz i annan plizyer paran ki annan enn ou plis zanfan avek sa kondisyon. Perseverance pa'n ganny eparnye avek labi sibstans. E mon konnen ki en defi reel pour nou distrik. Mon soulaze ler mon tann sa demars pour konstri sa vilaz reabilitasyon. Sa pou ed nou bann dimoun ki bezwen en landrwa pour rekonekte e refer sans zot lavi. Mon asire ki bann zabitan ki pe rod sa rekour in soulaze ler zot antann sa lanons. Madanm Speaker, nou Gouvernman i krwar dan nou lazenes e anvi ki zot progrese. Nou annan bann zenn avek bokou potansyel e talan ki evidan dan nou pei. Perseverance osi, bann zenn i ekipe avek bann talan eksepsyonnel. I annan ki plis akademik e osi pratik. Me sa pa fer diferans avek nou Gouvernman. Mon pou ankouraz sa bann progranm First Job dan nou distrik. Mon pou fer sir ki bann zenn Perseverance pa ganny kit deryer dan sa bann progranm ki pou ganny inifye byento. Akoz mon konvenki ki zot pou anmenn en kontribisyon valab dan devlopman nou pei. Lazenes, sezi sa loportinite ki pe met a zot dispozisyon. Lazenes dan nou distrik i annan de Youth Bureau ki pou retourn an fonksyon byento. Avek sa negosyasyon avek Starlink, i pou fer zot pou ganny akse avek servis pli afordab pour zot. Fer bann biro annan valer e promot li pli byen. Ti'n ariv en letan dan nou pei kot dimoun ti mefye kanmarad lo telefonn. Nou ti per viktimizasyon. Me nou Gouvernman in krwar dan laliberte son pep. Alor, nou lib pour kominik avek nou bann koleg e lezot dimoun dan pei san lafreyer pour eksprim nou lopinyon libreman. Terminen, pep Seselwa, wi, nou'n fer en bon swa an Oktob lannen pase. Nou'n met en Prezidan ki ekout soufrans son pep. I ti'n fer sir ki son premye 100 zour in delivre lo sa ki i ti'n promet pour fer dan son manifesto. In delivre pour plizyer, non pa zis pour en bann. Alor, parey mwan, annou kontinyen fer konfyans nou Prezidan ek son Gouvernman, annou trust the process. Mersi. Mersi Onorab. Nou ava aprezan pran en break ziska 3h45.